Nibaza yuko tutokwihuta twishura icyo bavuyeko, mugabo ahanini icyo twovuga, nibaza ko twotangurira ko no guhoza abenegihugu birasanzwe bafise ibyo badandariza muri ino soko, kuko ni ibintu bibabaje cyane kubona uru rukurikirane rw'amasoko agumasha. Tubanza cyambere cyo guhoza ababuriye ibyabo ngaha. Ibisigaye icyo byavuye ko nibaza ko byoza mu matohoza agiye gukorwa, kuko uno muriro wadutse mu gihe twari mu nama aho kuri Donatus. Mugabo bisaba yuko abari muri leta twokwihutira ngaha kuraba. Hanyuma twagira dushimire kandi n'abajejwe umutekano bashoboye kuhashika hakiri kare, ko murabona yuko naho umuriro washoboye kwaduka, bashoboye gutabara kandi bashoboye gukinga. Icya gatatu, nashaka gushimira bene igihugu basanzwe badandariza muri ino soko, ngene bashoboye kuhabera runtu. Nta by'ubusuma nk'uko mwabibonye byabaye, babaye byo gufashanya, aho bitashikiye bagashobora kubishyira ku ruhande. Ikindi ni uko twamenyesha yuko leta iriko irakurikirana hafi cyane ibiriko biraba. Nibaza ko vuba ashobora gusohoka ingingo zijanye n'ingene dushobora gukinga. Nibaza ko ari ivyo twovuga. Ico byavuye ko sico gihambaye ubu. Twavuze yuko amatohoza agiye kuba. Haracari kare kugira tuvuge uruhombo, kuko bisaba yuko tumenya ababuze, tumenye ibyabo ukuntu. Nibaza yuko tutokwihuta twishura icyo bavuyeko, mugabo ahanini icyo twovuga, nibaza ko twotangurira ko no guhoza abenegihugu birasanzwe bafise ibyo badandariza muri ino soko, kuko ni ibintu bibabaje cyane kubona uru rukurikirane rw'amasoko agumasha. Tubanza cyambere cyo guhoza ababuriye ibyabo ngaha. Ibisigaye icyo byavuye ko nibaza ko byoza mu matohoza agiye gukorwa, kuko uno muriro wadutse mu gihe twari mu nama aho kuri Donatus. Mugabo bisaba yuko abari muri leta twokwihutira ngaha kuraba. Hanyuma twagira dushimire kandi n'abajejwe umutekano bashoboye kuhashika hakiri kare, ko murabona yuko naho umuriro washoboye kwaduka, bashoboye gutabara kandi bashoboye gukinga. Icya gatatu, nashaka gushimira bene igihugu basanzwe badandariza muri ino soko, ngene bashoboye kuhabera runtu. Nta by'ubusuma nk'uko mwabibonye byabaye, babaye byo gufashanya, aho bitashikiye bagashobora kubishyira ku ruhande. Ikindi ni uko twamenyesha yuko leta iriko irakurikirana hafi cyane ibiriko biraba. Nibaza ko vuba ashobora gusohoka ingingo zijanye n'ingene dushobora gukinga. Nibaza ko ari ivyo twovuga. Ico byavuye ko sico gihambaye ubu. Twavuze yuko amatohoza agiye kuba. Haracari kare kugira tuvuge uruhombo, kuko bisaba yuko tumenya ababuze, tumenye ibyabo ukuntu byahora bingana. Nibaza ko ari ikintu tugiye gukorera kugira dushoboye kuraba uko bimeze. Hari umugambi wa vuba wo gushyigikira cyangwa wo gufata mu mugongo abagize iminsi baburiye ibyabo mu masoko? Ibyo byose nabivuze yuko biri mu byo leta igiye kwiyumvira, kuko murazi ko leta ari umuvyeyi. Iyo ibyago bimwe bishikiye abenegihugu, kuko leta ni wewe ni jewe, nibaza yuko leta mu byo igiye kwiga n'ibyo igiye gukorera ko, nibaza ko n'icyo kibazo itigeza kuciyumvira.